Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala menyadi urai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Nyadi ke sekali tu dia ne kitai deka begulai baru ninga ke tampung ensera kitai ke betajuk Dara Sumbuh Lalis tu kujung ke agi ba tusun ke 17. Meri selamat ujung minggu selamat belelak bala wai nyadi ngarap ke kitai semampai lantang mah dalam semua pengawa ti dikereja kitai besehari-sehari. Ngena peluang tu mega dia dai ku deka madah ngagai bala kitai semua laban aku bisi nerima kumin tauka jaku ari bala kitai iya ke madahka unggal enda rindu amat ninga ensera nuan tu laban kelalu pandak nyu agi ka ninga nyudah abis nya enda ngawa jaku nya bala wai nyadi. Enda sigi amat ga. Laban ensera kitai tu semina ulih didinga dalam sepuluh minit datai ke 15 minit aja. Tang meh bisi ga jaku iya ke ngasuh ati aku tusah nya iya nya panjai agi enti aku kentut ari ensera meh nya ga. Nama alai jaku munyi nya? Ukai aku ngenggai tang berasai amat ati aku dalam din. Laban aku enggau naka ulih merindang kitai ngena tiga bengkah ensera iya nya ensera Dara Sumbok Lalis tu empu, ensera Bujang Borak Beteri Sapit enggau ensera Ungking Anak Bungsu Tilan tiap-tiap hari. Berengkah hari Hari Satu datai ke Hari Minggu nadai cuti. Nya nama ga agi ka ga bejaku munyi nya. Aku nadai mansal au sapa-sapa ke ninga tang mah. Pelaba ke aku sigi tai bisi ga bala kitai kena rindu ninga ke ensera kitai Iban. Nya mah mayuh ga bala kitai ke enda meruan nyukung aku nyukung channel YouTube enda temai tu mega. Anai irau belawan nyadi aku sigi enda ngelebu kitai ngapa naka ulih aku meh nengkebang lalu nusi ke kitai ensera kitai Iban. Nya alai. Minta ampun enti sema jaku aku nya enda nyamai didinga kini, renjan kini, nya endang pengilap ari ku empu laban lidah enda betulang. Nya alai ngambi demi awak berengkah meh kitai ningaka ensera dara Sumba Lalis ba tusun ke 17. Ba tusun ke 16 aku ninggal kitai senentang tiga iku orang iya ke naban kandang tadi. Ngetu belelak ba munggu sigi. Lebuh maya ke udah badu lelak, mupuk baru ga sida empat kenu. Besilih meh sida tiga ke ngema endang sekumbang ke dirantau jalai, sama enda belak pangan diri laban ke ngerumban ke deka datai di menua sida. Sapa orang nya deh? Nya meh Demun. Lekun enggau Igun deh, bala rayat megit ari menua Kerangan Panjai. Iya meh ari nya udah ngalih ke lemai, dia dedemun Lekun enggau Igun pen untung ka. Di ujung bilik rumah panjai sida iya empu di Kerangan Panjai. Au udah ke datai di ruai, demun kelalu beguai-guai ga mansang ke setak. Muak ari ulu laban ke deka madah ke megit. Penatai bala sida. Lebuh ke datai di bilik megit empu, meh nya dia deh demun meda sida megit sebilik baru berengkah makai lemai. Tuai, baru datai tu. Din nembiak ke rasuh nuan giga kami tiga. Din di ruai aku setak nyin. Pia ko demun madah ke megit. Aa ninga megit ke madah kandang udah bisi dibai sida tiga udah datai. Ada lalu angkat meh iya kenu. Pinggai asi ke benung ditunga iya lalu deka iya baru ga ba tengah tikai. Meda megit ga angkat dia deh bini iya baru ngerara. Oh wai ah nama ga utai diperumban ke nuan. Tembu ku dulu meh asi nya. Enda nyamai lagi enti udah ditinggal ke baka nya. Pia ko bini ngerara megit. Eeh. Ukai nuan nemu deh. Lagi ga nuan berenah aku baru. Pia ko megit nyu merak munyi eh. Munyi ke nganu bini iya. Mangah amat ga orang menua ne pia belawai nyadi ba iya dah. Nya meh ko ensera anang ke sida iya sebilik empu. Indah enda bala sida serumah di kerangan panjai dia pen takut ke iya ga enti udah ngemansut ke jaku sigi orang ke lengkar jaku. Dinga nya redup-redup udah nya munyi gelegar bilik sida empu laban empa pemalat rejat kaki megit lebuh ke pansut ke ruai. Ringat meh tudah tuai meh nya deh. Laban ke enggai dirara bini munyi nya. Iya meh datai ba ruai demun ga lemai nya, dia enda megit lalu enda chechaman iya lalu nangkap andang. Tak dibinching iya ba kaki enggau jari tudah andang baka ke ngemai utai ngapa. Dibai iya ke ruai iya empu ga. Bala sida serumah di kerangan panjai ga lemai nya nyau begau deh. Lebuh ke ninga tudah andang nyau engkakai deh. Laban ngenat ke tubuh iya ke pedis empa pemalat genggam agit lebuh ke minching iya. Tensang mulut iya sigi utai udah ga. Dibuka sida demun semina tanchang jari enggau kaki ngena wi aja kempai dibuka. A laban angi enggai ke andang tadi rari deh. A datai di ruai empu andang perlu tanchang iya ke ba tiang tengah ruai iya. Api ba bedilang kelalu dipenyadi ke nya alai tampak amat ruai megit lemai nya. Bala sida serumah ke bukai kelalu mupuk ke mayuh semayuh ne ngenatai kediri ngagai ruai megit ga lemai nya laban deka nemu nama pengawa megit ga lemai nya. Iya nadai ga baum tauka betesau. Kasih ke aku ngaya. Nama ga menyati aku baka tu dah. Nama ga penyalah aku tu deh aya. Iya sapa kita tu dah. Pia ku andang bejaku nanya megit. Berupai amat ga gamal tudah tuai dah pedis. Iya ga lelah. Udah bekau ke dima sida demun. Sebala tadi tigi iku tubuh sida dah sehari-hari nya. Ni ke rindang nat ke jari enggau kaki ke tanchang agi kasih amat ga tudah andang kitai tu enda pia. Lalu enda pungkang ga ditinggang penusah deh. Tak kenyau hari ada munya. Aku tu megit iya ke bedengah apai nuan munya. Nemu nuan? Iya nama deh. Ka ngelaban aku ga nuan diatu. Pia ko saut megit melawai nyadi nya. Nyau bandir dura rekung nya bulih mesai tunjuk. Besai nyawa iya merak endang. Nama ga nangkap aku udah iya. Nama penyalah kami sebilik alai nuan lalu enda ngetu ga merinsa kami sebilik baka tu. Pia ko tanya endang ga udah nya lalu nyabak iya. Padah ke aku diatu nah, dini endur daun sabang iya ke dikembuan nuan nya. Beri ke aku diatu, enti sema nuan enda meri tauka enda madah ke aku dini endur iya, nuan deka tembu ke aku lemai tu. Pia ku Megit udah nya. Buah andam lalu gugut iya, mata iya melu merening mua andam ngicha ke siku nya. Takut agi ga kia. Ngicha ngambi ke madah meh nya. Dini endur daun sabang. Nama ga tudah megit tu. Ngiga daun sabang ai ka dikembuan andang belawa nyadi. Nya. Nya meh ko ensera. Daun sabang pemai andang tadi ai ka diberi niang indai iya. Mu nya ulih bebali nyadi nyabur. Bapi api iya ga tajam. Pia mega ko ensera, barang sapa orang ke ngembuan daun sabang, iya ke dikembuan nandang nya, dia dia tadi. Deka jelai nama tampak rita. Nadai siku orang di menua Bunsu Antu tauka menua anak mensia ke ulih ngalah orang nya. Nya mah kebuah alai megit keran amat deka bempu daun sabang ke dikembuan endang nya. Peda ka udah nya ninga au meda endang tadi kena nyaut lalu dirais megit nya jari iya baka ke deka nampal siku nya. Tampai sempat ga dinga udah nya bisi nyawa orang tuai bejaku datai ari puting setak mua ari ili ga lemai nya. Nama pengawa kita lemai tu diga megit. Tak nadai madah ka aku. Nya nya. Semadi merigat igun nya meh iya ke madah ka aku ke biak aku kin ka diri. Pia ku munyi nyawa tuai rumah ningkan nanya. Nya, nyau datai ga tuai rumah. Salah amat pengawa magit kitai tu enda pia bala wai nyadi. Laban melakang ka tuai rumah sida iya empu. Nama enda kini penyadi andang kitai tu da bala wai nyadi. Enti daun sabang iya ke dipinta magit ne tadi nadai ba iya. Ulih enda kini sida aki iya ila ngiga iya ngetai diri ke menua sida megit di Kerangan Panjai. Nyadi bala wai nyadi ensera darah semua lalis kitai tu dilengka ke dulu nangka tu nganti aku bisi awak Kelantan endur aku nampung iya ujung ke agi ga udah tu ila. Nya alai, saut meh channel YouTube enda temuai tu ngena subscribe, like, share enggau komen sereta iya ke pemadu beguna iya nya anang skip iklan ngambika aku ulih neruska channel YouTube enda temuai tu nyadika palan ensera kitai endur kitai ningaka ensera kitai Iban. Aku besai amat pengarap ngagai main asal ensera kitai tu. Arapka ulih didinga bala rebak kitai ke dudi hari ila sereta enda tinggal laban pemesang dunya. Terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga enti kitai ke betemu baru ba awak ke bukai sereta tampung ensera ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Terima kasih mih mayuh. Nya udah habis. Datai baru ila anak semua ila. Nusui ke kitai.